A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc, yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Orqc, laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo duqv buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Yaac laengz zingh yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic, dongh haiz fienx daaih gorngv maaih camv dauh mienh muoz dongh muangx naaiv dienx taaih yaac za'gengh orn duqv hnyouv, duqv porv mengh Ging-Sou fai duqv yiem naaiv muangx zunh kuv fienx zunh doz nyei zien leiz Ging-Sou nyei waac, yaac za'gengh orn duqv mienh muoz-doic nyei hnyouv nor, za'gengh haiz longx hnyouv haic oc. Mienh muoz-doic aac, laengz zingh yietc zungv dongh duqv gorngv jiu tong daaih duqv mbuox taux fin-saeng, yaac haiz longx hnyouv nyei dongh mbenc nyei zunh doz waac, mbenc nyei Ging-Sou haih tengx duqv mienh muoz. Naaiv se benx Tin-Hungh ganh zoux gong nyei jauv bun ndau wuov mbuo haih duqv Tin-Hungh nyei fuqv, dongh mbuo muangx haiz Ziouv Ging-Sou nyei waac. Yaac za'gengh haiz laengz zingh Ziouv orn duqv zoux gong nyei mienh orqc. Liuz naaiv tov Tin-Hungh ganh duqv zipv njang-laangc. Tov Ziouv ganh yaac aengx ceix fuqv mienh muoz-doic dongh ndau wuov jorm hnyouv muangx dienx taaih nyei kuv fienx, muangx Ging-Sou nyei waac oc. Mienh muoz-doic aac, fih hnangv nyei ndaangc mbuo oix jiez gorn zunh doz fai porv mengh Ging-Sou nor, oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux, weic zuqc mbuo sienx gorngv cuotv liuz Tin-Hungh ganh nyei Singx Lingh hnangv dongh haih tengx mbuo mengh baeqc Ziouv Ging-Sou nyei waac. Se gorngv Ziouv maiv korv-lienh mbuo nor, mbuo yaac za'gengh maiv haih bieqc hnyouv, maiv haih mengh baeqc. Weic naaiv cingx daaih oix bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic dongh jorm hnyouv hnamv Tin-Hungh nyei mienh muoz, ndau wuov hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac nyei mienh, juangc jienv lomh nzoih dongh diuc hnyouv daux gaux. Tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx muangx nyei caux zunh doz nyei mienh lomh nzoih juangc jienv hoqc hiuv yaac hlo faaux yiem sienx fim orqc. Weic naaiv bun mbuo lomh nzoih ginv m'zing daux gaux oc. Yie mbuo hlaang jiex tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo se baamh mienh, dongh yiem naaiv baamh gen qiemx zuqc Tin-Hungh. Yie mbuo hnamv maiv zaaic taux wuov ndaangc hingv nyei jauv. Mv baac yie mbuo sienx dingc, se gorngv yie mbuo nyei ziangh maengc yiem Ziouv nyei buoz-ndiev nor, yie mbuo maiv zuqc nzauh yaac maiv zuqc kuonx hnyouv haaix nyungc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh meih. Yiem naaiv baamh gen yie mbuo qiemx zuqc meih, oix zuqc bangc meih, cingx daaih haih maaih maengc ziangh, cingx daaih maaih cong-mengh maaih qaqv haih borngz duqv ih jaax hnoi lungh ndiev goiv yienc tiuv jienv mingh nyei jauv, ziex nyungc yiem baamh gen za'gengh aqc haic bun taux sienx Ziouv nyei mienh. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo daux gaux tov Ziouv korv-lienh tengx ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz. Maiv gunv ninh mbuo yiem zuqc haaix norm laangz, yiem zuqc haaix norm mungv, Ziouv ganh hiuv duqv ninh mbuo nyei hnyouv, hiuv duqv ninh mbuo maaih hnyouv lorz meih, kaux meih. Ziouv aac, kaux bangc Ziouv Ging-Sou nyei waac, yaac kaux bangc Singx Lingh zoux gong bun muangx nyei mienh muoz-doic, dongh ninh mbuo jorm hnyouv lorz meih nyei mienh muoz, zoux gong yiem ninh mbuo hnyouv, bun ninh mbuo jorm hnyouv yiem Singx Lingh zoux gong, bun ninh mbuo duqv orn hnyouv yiem Ging-Sou nyei zien leiz, tengx ninh mbuo maaih hnyouv qaqv haih borngz duqv hingh ninh mbuo ganh nyei nza'hmien buonc nyei gong-bou fai dongh ninh mbuo zuqc borngz nyei jauv. Ziouv Tin-Hungh hiuv nzengc mbuo mouz laanh mienh oix zuqc borngz nyei haaix nyungc, maaih haaix nyungc zuqc seix hnyouv, maaih haaix nyungc oix zuqc laanh yie mbuo nyei maengc nor, Ziouv yaac hiuv nyei. Weic naaiv Ziouv aac, yie daux gaux dengv Yesu nyei mbuox Naa^saa^letv hingh jiex naaiv deix borngz fai naaiv deix nqaeqv yie mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv, gunv mienv Saadaan, baamh gen nyei jauv, haaix nyungc nqaeqv bun yie mbuo maiv haih nitv fatv Tin-Hungh nor, dengv Yesu nyei mbuox Naa^saa^letv zunc cuotv, biaux nqoi mv bun daaih la'nyauv yie mbuo nyei maengc, yie mbuo nyei lingh wuonh, weic bun yie mbuo haih nitv fatv Tin-Hungh, weic bun yie mbuo haih gan longx Ziouv Tin-Hungh nyei zien leiz. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo cingx daaih qiemx zuqc meih ih hnoi aengx jiez gorn muangx Ging-Sou nyei waac, oix jiez gorn hoqc Ging-Sou nyei zien leiz. Tov Singx Lingh benx yie mbuo nyei fin-saeng, tengx yie mbuo bieqc hnyouv yaac mengh baeqc taux Ziouv nyei Ging-Sou, liuz ceix mbuo nyei lingh wuonh haih hlo jienv faaux oc. Yie mbuo laengz zingh meih hnangv naaiv jiez gorn daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic aac, mbuo ih hnoi mbuo aengx borqv jienv bieqc daaih taux Yo^han Sou. Jiex daaih mbuo norm-norm leiz-baaix hmz mbuo juangc jienv hoqc yiem Da'yietv Yo^han Sou. Ih zanc mbuo daaih taux da'4 zaang da'7 yiemc mingh taux 12 yiemc orqc. Da'yietv Yo^han Sou da'4 zaang da'7 mingh taux 12 yiemc. Se gorngv haaix dauh maaih Ging-Sou mbienc nor, gunv koi daaih caux jienv doqc yaac duqv nyei oc. Liuz haaix dauh maiv nangc mbienc, dongh maaih Ging-Sou koi nor, gunv longc hnyouv muangx yaac duqv nyei orqc. Fin-saeng oix doqc yiem naaiv Da'yietv Yo^han Sou da'4 zaang da'7 yiemc jiez gorn mingh. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Hnamv nyei gorx-youz aac, mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh, weic zuqc hnamv mienh naaiv nyungc hnyouv se yiem Tin-Hungh daaih. Haaix dauh hnamv mienh, wuov dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, yaac hiuv duqv Tin-Hungh. Da'8 yiemc, Haaix dauh maiv hnamv mienh, wuov dauh maiv hiuv duqv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Tin-Hungh hnangv naaiv nor bun mbuo hiuv duqv ninh hnamv mienh. Ninh paaiv ninh nyei ndoqc Dorn njiec baamh gen, weic bun mbuo haih kaux ninh nyei Dorn duqv ziangh jienv. Hnamv nyei jauv se hnangv naaiv: maiv zeiz mbuo hnamv Tin-Hungh, Tin-Hungh hnamv mbuo ziouc paaiv ninh nyei Dorn daaih fiqv mbuo nyei zuiz. 11 yiemc, Hnamv nyei gorx-youz aac, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv mbuo, mbuo horpc zuqc laanh hnamv laanh. Maiv maaih haaix dauh buatc jiex Tin-Hungh. Se gorngv mbuo laanh hnamv laanh nor, Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv hnamv mbuo dunh yunh nzoih. Mienh muoz-doic aac, naaiv yiemc Ging-Sou dongh Yo^han fiev daaih weic njaaux taux mbuo lengc jeiv zoix yungz daaih nyei mienh, lengc jeiv dongh sienx kaux Ziouv Yesu nyei mienh. Naaiv nyungc hnamv maiv haih lorz yiem dongh maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh, weic zuqc ninh mbuo maiv maaih zien hnamv. Lungh ndiev mienh maaih hnamv nyei jauv ziex nyungc hnamv, mv baac yiem baamh mienh ganh cuotv daaih nyei hnamv nor, maiv dunh yunh, maiv nzoih, maiv maaih hniev-daauh. Yaac hnangv nor, hnamv se weic zuqc oix duqv haaix nyungc nzuonx, fai weic zuqc wuov laanh mienh zoux haaix nyungc bun mbuo, mbuo hnamv ninh mbuo, fai weic zuqc ninh mbuo nqa'haav hingv ninh mbuo hnamv oix bun mienh win haaix nyungc nzuonx bun mbuo, mbuo ziouc hnamv. Mv baac naaiv nyungc hnamv dongh Ging-Sou gorngv taux nyei hnamv se maiv zeiz mbuo nyei hnamv. Ging-Sou gorngv, naaiv se Tin-Hungh nyei hnamv. Hnamv nyei gorn maiv zeiz yiem mbuo daaih. Hnamv nyei gorn se yiem Tin-Hungh daaih. Weic naaiv mienh muoz-doic, ih hnoi bun mbuo lomh nzoih mangc taux mbuo sienx Ziouv nyei mienh, maiv daan yiem naaiv baamh gen lungh ndiev mienh oix zuqc zuotc Tin-Hungh nyei hnamv. Weic naaiv Tin-Hungh nyei hnamv dongh yiem mbuo nyei maengc, mbuo cingx daaih haih maaih hnamv nyei jauv zoux cuotv yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv bun cing gorngv haaix dauh maiv duqv zoix yungz daaih, haaix dauh maiv duqv sienx kaux Ziouv Yesu nor, maiv haih maaih naaiv nyungc hnamv. Haaix dauh maiv hiuv duqv Ziouv Yesu nyei hnamv nor, wuov laanh mienh maiv haih hnamv ganh dauh hnangv Yesu hnamv nor. Mv baac se gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, se gorngv mbuo zoix yungz daaih, se gorngv mbuo laengz nyiemc mbuo zoix yungz fai mbuo sienx Yesu nor, bun cing mbuo oix zuqc zuotc Yesu nyei hnamv, oix zuqc zuotc Tin-Hungh nyei hnamv. Tin-Hungh nyei hnamv se hnangv haaix? Tin-Hungh oix bun mbuo zuotc ninh nyei hnamv se hnangv haaix? Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, yie oix bun mbuo lomh nzoih mangc taux buo norm hoc-dauh. Da'yietv nyungc se oix zuqc laanh hnamv laanh. Da'nyeic oix zuqc zuotc Tin-Hungh nyei hnamv fai zuotc Tin-Hungh nyei nyungc, Tin-Hungh nyei maengc. Da'faam se oix zuqc hnangv nor bun mienh buatc Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo nyei hnamv biux mengh bun mienh buatc Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Naaiv se longc jienv haic bun taux mbuo dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Se gorngv mbuo maiv sienx Tin-Hungh, mbuo maiv haih maaih naaiv nyungc hnamv. Mienh muoz-doic aac, naaiv za'gengh jienv haic bun taux mbuo. Ging-Sou njaaux mbuo gorngv, yiem da'7 mingh taux da'8 yiemc gorngv, oix zuqc laanh hnamv laanh. Hnamv nyei gorx-youz aac, Yo^han gorngv hnamv nyei gorx-youz bun cing jiu-baang doic fai sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh se zoux gorx-youz. Yo^han funx sienx Tin-Hungh nyei mienh, funx meih caux yie se zoux gorx-youz weic zuqc mbuo maaih Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Hnamv nyei gorx-youz aac, mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh weic zuqc hnamv mienh naaiv nyungc hnyouv se yiem Tin-Hungh daaih. Hnamv mienh nyei hnyouv se yiem Tin-Hungh daaih. Tin-Hungh ganh jiez gorn hnamv lungh ndiev mienh, naaiv se yiem Tin-Hungh daaih. Haaix dauh hnamv mienh, wuov dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, yaac hiuv duqv Tin-Hungh. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, laanh oix zuqc hnamv laanh. Se gorngv hnamv se bun cing wuov laanh yiem Tin-Hungh daaih. hnamv bun cing zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Se gorngv hnamv bun cing ninh hiuv duqv Tin-Hungh. Maiv hnamv, ninh maiv hiuv duqv Tin-Hungh. Hiuv duqv mv joux waac maiv zeiz gorngv mbuo hiuv mbuox hnangv, mv baac hiuv duqv naaiv eix leiz duqv maaih maengc juangc maengc caux Tin-Hungh. Hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv, duqv maaih buonc biux mengh fai Tin-Hungh nyei hnamv zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Mbuo maaih maengc hnamv Tin-Hungh, Tin-Hungh hnamv mbuo, mbuo nyei maengc duqv seix Tin-Hungh nyei mueix, bun Yesu njiec naaiv baamh gen guangc mbuo nyei zuiz nyei mueiz. Naaiv se hiuv duqv Tin-Hungh nyei eix leiz. Maiv zeiz dongh mbuo hiuv mbuox fai mbuo hiuv hnangv mbuo yiem mbuo nyei Taiv deic fai mbuo yiem Janx-Zei Guoqv, yiem Meiv Guoqv liuz mbuo hiuv ganh norm maaih ganh norm guoqv yiem naaiv lungh ndiev. Gorngv maaih Meiv Guoqv yiem naaiv lungh ndiev mv baac mv buatc jiex, mv mingh duqv haiz mingh mv taux jiex. Fai haiz gorngv maaih Zong Guoqv fai maaih Russia, maaih Ukraine mborqv jaax mv baac mbuo mv duqv buatc jiex, mv duqv mingh taux seix jiex mueiz gorngv za'gengh maaih deix deic-bung nor. Naaic se hiuv nyei jauv beih zaangc hnangv. Mv baac naaiv nyungc hiuv Tin-Hungh maiv zeiz dongh hnangv mbuo hiuv gorngv maaih Ukraine, maaih Russia. Mv baac hiuv se dongh mbuo koi maengc, koi hnyouv zipv Tin-Hungh, zipv Yesu bieqc daaih yiem mbuo nyei hnyouv, hiuv duqv seix Tin-Hungh nyei hnamv, seix Tin-Hungh nyei mueiz liuz. Weic naaiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc laanh hnamv laanh. Hiuv Tin-Hungh nyei mienh oix biux mengh cuotv, weic zuqc Ging-Sou gorngv, hnamv mienh naaiv nyungc hnyouv se yiem Tin-Hungh daaih. Meih caux yie mbuo baamh mienh maiv maaih hnamv mienh nyei hnyouv. Zeiz nyei fai? Zeiz nyei lorqc. Maiv gunv mbuo hnangv gorngv mbuo hnamv mbuo nyei fu'jueiv mv baac maiv dunh yunh. Maiv gunv mbuo gorngv mbuo hnamv mbuo nyei doic fai mbuo hnamv mbuo nyei domh mienh mv baac Ging-Sou gorngv hnamv se yiem Tin-Hungh daaih. Mbuo baamh mienh nyei hnamv maiv dunh yunh, mv baac mbuo zieqv Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei hnamv bun mbuo jiez gorn haih hnamv ganh dauh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv longc jienv haic bun taux mbuo oix zuqc zuotc Tin-Hungh nyei hnamv. Se da'yietv laanh oix zuqc hnamv laanh. Tin-Hungh hnangv haaix nor hnamv mbuo, Tin-Hungh hnangv haaix nor hnamv ganh dauh, mbuo oix zuqc hnamv hnangv Tin-Hungh dorh mbuo hnamv. Da'nyeic oix zuqc zuotc Tin-Hungh nyei hnamv fai Tin-Hungh nyei nyungc. Da'juov yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh hnangv naaiv nor bun mbuo hiuv duqv ninh hnamv mienh. Tin-Hungh hnangv haaix nor bun mbuo hiuv duqv ninh hnamv mienh? Ninh paaiv ninh nyei ndoqc Dorn njiec baamh gen weic bun mbuo haih kaux ninh nyei Dorn duqv ziangh jienv. Tin-Hungh hnamv mienh ziouc paaiv ninh nyei ndoqc Dorn njiec baamh gen bun mienh duqv ziangh jienv. Naaiv se hnangv jangx biux mengh cuotv ninh nyei hnamv, dongh bun Ziouv Yesu njiec baamh gen, paaiv Giduc njiec baamh gen. Naaiv se Tin-Hungh nyei hnamv. Da'ziepc yiemc, hnamv nyei jauv se hnangv naaiv. Hnangv haaix? Hnamv nyei jauv hnangv haaix? Maiv zeiz hnangv meih hnamv, maiv zeiz hnangv mbuo baamh mienh hnamv taux hnamv nyei jauv. Dorn caux sieqv hnamv nyei jauv maiv zeiz dongh naaiv nyungc hnamv. Maiv zeiz auv caux nqox nyei hnamv. Naaiv nyungc hnamv se yiem Tin-Hungh daaih. Hnamv nyei jauv se hnangv naaiv. Maiv zeiz mbuo hnamv Tin-Hungh. Tin-Hungh hnamv mbuo ziouc paaiv ninh nyei ndoqc Dorn daaih fiqv mbuo nyei zuiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Yo^han gorngv taux hnamv nyei jauv maiv zeiz dongh mbuo baamh mienh nyei hnamv, mv baac naaiv nyungc hnamv se gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv, dongh bun Giduc njiec naaiv baamh gen fiqv mbuo nyei zuiz. Naaiv nyungc hnamv mbuo oix zuqc zuotc siev maengc weic ganh dauh, fiqv mbuo nyei zuiz, guangc mbuo nyei zuiz, maiv longc mbuo nyei zuiz. Naaiv nyungc hnamv se benx Tin-Hungh nyei en. Naaiv nyungc hnamv baamh gen lungh ndiev mienh maiv haih maaih, cuotv liuz oix zuqc zipv yiem Tin-Hungh daaih nyei hnamv se mbuo heuc en, fai Tin-Hungh nyei domh en, dongh maiv longc mbuo nyei zuiz, fiqv mbuo nyei zuiz, guangc mbuo nyei zuiz. Naaiv nyungc hnamv se dunh yunh nzoih nzengc yiem Ziouv Yesu Giduc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo hnangv haaix nor haih longc haih maaih naaiv nyungc hnamv? Se gorngv mbuo maiv sienx Tin-Hungh, mbuo maiv zipv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo maiv haih maaih naaiv nyungc hnamv, dongh haih hnamv laanh hnamv laanh, haih zuotc Yesu nyei nyungc, haih zuotc Tin-Hungh nyei hnamv, se oix zuqc maaih Yesu zoux Njoux Ziouv yiem mbuo nyei maengc. Mienh muoz-doic aac, meih maaih Yesu zoux Njoux Ziouv yiem mbuo nyei maengc fai? Baulo duqv fiev Da'yietv Ko^lin^to 13 zaang gorngv taux hnamv nyei jauv. Naaiv se dunh yunh nzoih yiem Ziouv Yesu nyei maengc. Da'yietv Ko^lin^to 13 zaang da'4 mingh taux da'7 Ging-Sou hnangv nor gorngv, Se gorngv hnamv mienh ziouc zoux duqv hnyouv ndaauv yaac zoux longx bun mienh. Naaiv Yesu zoux hnyouv ndaauv, zoux longx bun mienh. Yesu maiv hnamv pienx haaix dauh, maiv hnamv maiv benx nyei jauv weic ganh dauh, kungx hnamv longx nyei jauv hnangv. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv mueic jieqv, maiv ceng-hlo, maiv zoux maux, maiv zoux hnangv maiv zieqv leiz nor. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv douc ganh duqv longx, maiv qiex jiez siepv, maiv jangx mienh zoux dorngc nyei sic. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv a'hneiv waaic nyei sic, kungx a'hneiv zien leiz hnangv. Se gorngv hnamv mienh ziouc yiem maanc sic haih diev duqv, yiem maanc sic maaih sienx fim, yiem maanc sic maaih lamh hnamv dorngx, yiem maanc sic yaac maaih noic. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se zien hnamv nyei gorn-ndoqv. Naaiv se Ziouv Yesu Giduc nyei maengc. Naaiv se mbuo buatc yiem Ging-Sou njaaux nyei jauv, dongh Ging-Sou gorngv, hnamv se yiem Tin-Hungh daaih nyei hnamv. Naaiv nyungc hnamv maiv zeiz yiem meih caux yie, mv baac yiem Tin-Hungh daaih, se dongh Tin-Hungh ziangh jienv nyei hnamv. Weic naaiv mbuo oix zuqc zuotc Tin-Hungh nyei nyungc. Da'faam, zuotc Tin-Hungh nyei hnamv oix zuqc bun mienh mangc buatc Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. 11 mingh taux 12 Ging-Sou gorngv, Hnamv nyei gorx-youz aac, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv mbuo, mbuo horpc zuqc laanh hnamv laanh. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv mbuo. Mienh muoz-doic aac, meih zieqv duqv Tin-Hungh hnamv meih nyei fai? Meih haiz Tin-Hungh hnamv meih ndongc haaix camv? Se gorngv haih nziang duqv benx ndongc wuov hniev hnangv, mbuo nziang hmeiv, nziang maeqc nor, haih nziang duqv mbu'ziex jaanv, fai haih nziang duqv mbu'ziex kilo. Tin-Hungh nyei hnamv dongh meih duqv seix ndongc haaix hniev, ndongc haaix nyei maaih jaax-zinh. Maiv maaih haaix dauh buatc jiex Tin-Hungh. Se gorngv mbuo laanh hnamv laanh nor, Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv hnamv mbuo dunh yunh nzoih. Se gorngv mbuo laanh hnamv laanh nor, Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv hnamv mbuo dunh yunh nzoih. Mienh muoz-doic aac, maiv maaih haaix dauh buatc jiex Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh se wuonh. Tin-Hungh se ziangh jienv maaih hatc maaz njang-laangc haic nyei Tin-Hungh. Mbuo zuiz-mienh maiv haih buatc, maiv haih mangc duqv Tin-Hungh. Se gorngv mangc nor ziouc oix zuqc daic aqv, weic zuqc Tin-Hungh nyei cing-nzengc oix mietc mbuo nyei maengc, weic zuqc mbuo maaih zuiz. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh nyei mienh, Giduc mienh, zoux cuotv biux mengh cuotv hnamv nyei jauv nor, mbuo haih buatc Tin-Hungh yiem jiu-baang gu'nyuoz fai yiem sienx Ziouv nyei mienh gu'nyuoz. Weic naaiv zuotc Tin-Hungh nyei hnamv se oix zuqc bun mienh mangc buatc Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Bun maiv sienx nyei mienh, bun lungh ndiev mienh buatc gorngv mbuo nyei maengc se maaih Tin-Hungh. Se gorngv hnamv laanh, mienh ziouc haih buatc Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei hnamv haih dunh yunh nzoih yiem mbuo nyei maengc, se dongh mbuo laanh hnamv laanh nyei jauv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, zeiz nyei ih jaax hnoi aqc duqv haic nyei, zeiz nyei fai? Hnamv nyei jauv hnangv Ging-Sou gorngv, hnamv nyei jauv zaamv jienv njiec. Domh mienh hnamv fu'jueiv nyei jauv yaac zaamv jienv njiec. Mbuo cingx daaih buatc ziex dauh domh mienh yungz gu'nguaaz liuz maiv oix goux mangc, guangc jienv gu'nguaaz mingh, fai bun ganh dauh tengx dorh. Ziex dauh maa, ziex dauh die, maaih gu'nguaaz maiv yungz, guangc jienv, bun ong bun gux tengx dorh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, domh mienh caux fu'jueiv nyei hnamv, gunv zoux yaac namx jienv njiec. Auv caux nqox, gunv zoux yaac namx jienv njiec. Maiv gunv ndongc haaix hnamv jaax, dongh dorng jaa nyei ziangh hoc, lungh ndiev goiv yienc jienv mingh, maaih ziex nyungc seix hnyouv nyei sic bieqc daaih, zoux bun auv caux nqox maaih waac, maiv haih laanh hnamv laanh, maiv haih maaih Tin-Hungh nyei hnamv. Mbuo cingx daaih buatc maaih ziex nyungc zuiz cuotv daaih yiem ih jaax hnoi nyei lungh ndiev, weic zuqc hnamv nyei jauv zaamv jienv njiec, weic zuqc leih go Tin-Hungh camv jienv mingh. Mienh muoz-doic aac, mbuo nyei maengc ni, mbuo ganh nyei nza'hmien buonc ni, Meih corc maaih hnamv yiem meih nyei hmuangv doic nyei fai? Meih corc hnamv meih nyei fu'jueiv, fu'jueiv corc hnamv meih nyei fai? Auv nqox laanh hnamv laanh nyei fai? Domh mienh hnamv ganh nyei fu'jueiv fai? Fu'jueiv yaac hnamv ganh nyei domh mienh nyei fai? O hnamv nyei mienh muoz-doic, ih jaax hnoi Saadaan yaac za'gengh lorz ziex nyungc za'eix nduov lungh ndiev mienh, bun lungh ndiev mienh gunv zoux gunv leih go Tin-Hungh, gunv zoux gunv maiv maaih hnamv. Hnamv nyei jauv zaamv jienv njiec, zaamv taux dungv maiv oix juangc jienv yiem. Mbuo cingx daaih buatc ziex doic, dongh jiez gorn leih doic, jiez gorn laanh guangc laanh, auv guangc nqox, nqox guangc auv. Tov Tin-Hungh korv-lienh nqaeqv jienv, maiv dungx bun naaiv deix jauv cuotv yiem mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx. Mbuo oix zuqc nyiemc ganh zoux faix, oix zuqc zanc-zanc tov Tin-Hungh korv-lienh tengx mbuo. Za'gengh oix zuqc zuotc Tin-Hungh nyei hnamv, weic zuqc Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Se gorngv maaih haaix nyungc zuiz zoux bun mbuo nyei hnamv zaamv jienv njiec nor, oix zuqc gaanv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, gaanv tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, mbuo cingx daaih haih nzuonx daaih maaih zien hnamv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Ei jienv Ging-Sou njaaux mbuo, Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv hnangv nor, Yie hnamv daaih camv dauh duqv doqc jiex yaac buih jiex naaiv buonv naaiv yiemc Ging-Sou. Naaiv yiemc Ging-Sou za'gengh hec nyei, gorngv taux hnamv nyei gorn-nyuonh, gorngv taux hnamv nyei jauv. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoh Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv se hnamv nyei gorn-nyuonh. Tin-Hungh jiez gorn hnamv mienh, maiv zeiz mbuo hnamv Tin-Hungh. Hnangv Yo^han gorngv, Yo^han se dongh wuov dauh da'yietv Yo^han da'4 zaang gorngv nyei hnamv, caux Yo^han da'3 zaang 16 fiev nyei wuov dauh Yo^han se dongh wuov dauh. Ninh fiev taux Tin-Hungh nyei hnamv. Kuv Fienx Sou Yo^han da'3 zaang 16 yiemc se gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv dongh paaiv Giduc njiec naaiv baamh gen, gorngv taux Yesu nyei maengc yiem naaiv baamh gen hnangv haaix nor biux mengh Tin-Hungh nyei hnamv bun mienh duqv buatc, duqv zaah mangc, duqv hluo jiex, duqv nanv. Naaiv se Yo^han gorngv ninh ganh duqv buatc jiex, duqv seix jiex, duqv juangc maengc caux Yesu Giduc, dongh benx Tin-Hungh nyei hnamv, dongh ziangh jienv benx baamh mienh, dongh juangc nyanc juangc hopv, buangh kouv buangh hnyouv sie nyei ziangh hoc, zuqc ging borqc nyei, zuqc janx-baeng hoic nyei ziangh hoc, Yo^han ninh duqv seix jiex, duqv buatc, duqv juangc maengc caux Giduc, fai Ziouv Yesu, dongh benx Tin-Hungh nyei hnamv, yiem tin-dorngh njiec taux baamh gen. Ninh duqv seix liuz, ninh duqv buatc jiex, duqv hluo liuz, duqv haiz liuz, ninh aengx fiev taux naaiv nyungc hnamv bun taux meih caux yie, dongh ih hnoi mbuo doqc naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz. Se naaiv Tin-Hungh nyei hnamv, dongh ninh duqv seix mi'aqv, duqv maaih buonc juangc maengc caux Ziouv Yesu Giduc, duqv hoqc hiuv, duqv seix taux naaiv nyungc hnamv. Naaiv nyungc hnamv se yiem Tin-Hungh jiez gorn daaih. Ninh jiez gorn hnamv lungh ndiev mienh. Ninh jiez gorn hnamv meih hnamv yie. Mienh muoz-doic aac, mbuo sienx Tin-Hungh zeiz nyei, mv baac mbuo zuqc bieqc hnyouv gorngv maiv zeiz mbuo ginv sienx Tin-Hungh. Tin-Hungh hnamv mbuo ndaangc. Tin-Hungh ganh biux mengh ninh nyei hnamv yiem tin-dorngh paaiv Yesu njiec naaiv baamh gen hnamv meih caux yie ndaangc. Liuz, bun meih duqv haiz kuv fienx, bun meih duqv haiz Ziouv nyei zien leiz, liuz bun meih duqv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Zeiz nyei fai? Da'yietv, Tin-Hungh ganh jiez gorn hnamv meih. Tin-Hungh ganh jiez gorn hnamv fin-saeng. Liuz Tin-Hungh cingx daaih paaiv Giduc njiec naaiv baamh gen. Paaiv Yesu njiec taux baamh gen liuz, Yo^han ganh duqv seix mueiz, duqv fiev cuotv naaiv deix Ging-Sou njaaux taux meih caux yie gorngv naaiv nyungc yietc liuz nyei maengc se yiem Yesu daaih. Weic naaiv Ging-Sou cingx daaih gorngv, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac haaix dauh maiv sienx oix zuqc mietc. Mienh muoz-doic, naaiv se hnamv nyei gorn-nyuonh yiem Tin-Hungh daaih njiec taux baamh gen, zunh cuotv bun mienh muoz-doic. Ih zanc la'wuov duqv muangx naaiv deix Ziouv nyei zien leiz kuv fienx yiem naaiv dienx taaih, se zunh Tin-Hungh nyei hnamv weic bun meih duqv haiz gorngv Tin-Hungh hnamv meih. Ninh paaiv Giduc njiec naaiv baamh gen fiqv mbuo nyei zuiz. Meih haiz liuz, yiem meih ganh dingc hnyouv, meih oix sienx fai maiv sienx. Se gorngv meih sienx, Ging-Sou gorngv meih ziouc duqv njoux. Mv baac se gorngv maiv sienx, se setv mueiz oix zuqc mietc. Laengz zingh Tin-Hungh, dongh mbuo duqv sienx kaux ninh nyei mienh. Yo^han cingx daaih mbuox gorngv hnangv naaic, kuv fienx sou bun mbuo hiuv duqv Giduc njoux mbuo nyei maengc. Mbuo sienx liuz, bieqc taux da'yietv Yo^han Sou ziouc gorngv taux sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc maaih maengc hnangv haaix. Weic naaiv meih caux yie, dongh mbuo sienx Tin-Hungh liuz nyei mienh muoz, oix zuqc zuotc Tin-Hungh nyei hnamv. Oix zuqc zuotc Tin-Hungh se da'yietv, laanh hnamv laanh. Mienh muoz-doic aac, meih oix zuotc Tin-Hungh nyei nyungc fai? Se gorngv oix zuotc nor, laanh hnamv laanh. Da'nyeic, zuotc Tin-Hungh nyei hnamv. Zuotc Tin-Hungh nyei hnamv. Da'faam, bun mienh buatc Tin-Hungh yiem meih nyei maengc. Zuotc Tin-Hungh nyei hnamv se hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Biux mengh cuotv bun mienh buatc meih nyei hnamv yiem meih zoux nyei, yiem meih nyei maengc. Naaiv se mbuo zuotc Tin-Hungh nyei nyungc. Weic naaiv tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo haih maaih qaqv ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Da'yietv daaih mbuo hiuv gorngv mbuo zipv Tin-Hungh nyei hnamv ndaangc. Tin-Hungh hnamv mbuo ndaangc liuz, mbuo ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, bun mbuo lomh nzoih zaah mangc gaax mbuo ganh nyei ziangh maengc. Mbuo duqv ei jienv Ging-Sou nyei waac, mbuo duqv kaux Ziouv Yesu Giduc zoux mbuo nyei Njoux Ziouv fai? Se gorngv haaix dauh maiv gaengh sienx, maiv gaengh zipv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo maiv haih maaih naaiv nyungc zien hnamv yiem Tin-Hungh daaih. Weic naaiv bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Haaix dauh dongh oix zipv Tin-Hungh nyei hnamv, oix zuqc yiem hnyouv daux gaux tov, goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, sienx kaux ninh. Dongh sienx liuz nyei mienh, tov Singx Lingh zoux gong bun mbuo aengx maaih Singx Lingh nyei qaqv haih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, biux mengh cuotv bun mienh buatc Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc. Mienh muoz-doic, weic naaiv bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux. Fin-saeng oix daux gaux weic yietc zungv mienh muoz-doic, dongh caux jienv muangx liuz maaih hnyouv oix ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Tov Singx Lingh tipv qaqv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Weic naaiv bun mbuo ginv m'zing lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo hlang jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo baamh mienh za'gengh qiemx zuqc meih. Yie mbuo maiv haih maaih naaiv nyungc hnamv, weic zuqc hnamv se dongh Tin-Hungh hnamv yie mbuo. Zipv liuz Tin-Hungh nyei hnamv cingx daaih haih hnamv mienh, haih ei jienv Tin-Hungh nyei hnamv laanh hnamv laanh. Yie mbuo maiv haih hnamv ganh dauh. Se gorngv yie mbuo maiv maaih Tin-Hungh nyei hnamv nor, yie mbuo kungx hnamv taux ganh gauh camv. Ziouv aac, tov Singx Lingh zoux gong bun yie mbuo zuotc Tin-Hungh nyei hnamv, zuotc Tin-Hungh nyei en, liuz bun yie mbuo haih biux mengh bun mienh buatc Tin-Hungh yiem mbuo nyei ziangh maengc. Tov Ziouv ganh korv-lienh tengx yie mbuo, maiv gunv haaix dauh yiem haaix. Ziouv aac, bun mouz laanh mienh dongh muangx haiz naaiv deix kuv fienx haih maaih Tin-Hungh nyei hnamv yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc, haih zuotc Tin-Hungh nyei hnamv yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Haaix dauh dongh maiv gaengh zipv Tin-Hungh nyei hnamv, maiv gaengh duqv sienx meih, tov korv-lienh bun ninh mbuo haih goiv hnyouv zipv Yesu benx ninh mbuo nyei Njoux Ziouv. Yie mbuo laengz zingh meih. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Dingc hnoi mbuo aengx buangh jiex. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv oc. Laengz zingh yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic dongh guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Dingc hnoi mbuo aengx buangh jiex. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.